Omera Okot apwoyo matek. Okot oloko lok ma pire tek adada ma owaco ni lok mukene kare ca Gilbert Olanya obedo ka tirone con. Inge ni gin ma an apwoyo iye Lubanga loyo pol kare i dog tela ma mega tek ki gin ma anongo ni pe tye gin maber. Kadi dano weng okwero an acung ngene lok acel-li enoni. Ci lacen lacen dano cako nene ni ngo ma Olanya obedo ka wacone ni nen calo lok ada. I lok kom apar acako waco ki dano wa con ki con. Awaco ni Acholi tekki wabedo ma waca ni tap gibimayo ngom ma tye i apar-ni. Abedo ka tito ngo ma myero gitim wek pe gimar ngom ma tye i apar-ni. Ada, jo mukene pe obedo ka ye. Ento i caa-ni iya yom ni lutela mukene-ni weng dong gitye ka cwako lokka ma kare abedo ka wacone. Dong alego ni wacung wunu i lok li eno-ni, lworo obed peke, wagwoku ngom ma megwa, dok bene wabimedde ki tito lok ki dano wek dano guniang maber. Kono ka itweyo wek wadony i cawa manyen. Yes, ma ka atweyo bene, inge kite iwinyo kot owaco kwede, pire tek tutwal wan lutela me telo wang yo. Inge ma in latela ka ibedo ka lok aloka keken nyo ka ibedo ki cen, konyo dano doko teko. Ka wii pe okato ca i apar-ri, putu Maxton ma joni guketo, ajuko ajuko lwak ma tye i apar-ri pe ogut kadi Maxton acel mo, wek an MP an acit aputi. Waputo Maxton, wabayo, waoyo cementi wameggi, dong awaco ki DPC, awaco ka dong myero onek, onek an MP namba acel, ci dong onek dano namba aryo. Wa laceng ca ma acito ka tito lok ki jona i Lakangi, i Lajaluda, ka tito igi kit ogwer gukur kwede madi. An acito kunu i fil, atito igi ngo myero gutim. Naka nen gi gang kot kuca, ma wacito waloko i gang kot, wan odong ato, wacito waloko gi, waloko gi police. Inge in latela, omyero in ibed physically, bed in ikomi wek ijing cwiny dano. Ka ityeko lok aloka ki cen ki cen, dano doko lwor, cwiny dano doko nyato. Ci apwoyo matek lok mumera Akol owaco, ma owaco ni i apar i yung i cabit aryo nongo madi tye ka a, eni lok ma pire tek adada. Dong alego ni en macalo area MP ma a ki kunu, en bitelo wi wan members of parliament mukene. Inge pol kare won gang pol kare en telo yo ka jo mukene luko kore. Ci atye ki gen ni i yung i cabit aryo ma tye ka bino anyim, Akol nongo tye i apar kunu. Lok man ni gigengo dano i apar-ni, tekki in cwinyi tye me cito ka moni me konyo dano, ngat a gengi peke. An kare ca ngat mo pe ma genga me cito i apar. Yo tye madwong ata. Kadi kadi pikipiki, aweko mutoka, ayito pikipiki, angolo wa ki lakang. Laceng ca wacito i gamo lyel i Adjumani. Gin gitamo ni watye ngolo ki apar me cito atingo lyel. Waringo wangolo wa ki i Pogo, wangolo ki i Paja Road. Jo-ni opo malo atye wa i ot lyel. Ma dong pe giromo juka bene pe inge kit olanya oo kwede i ot lyel. So. Tek i cwinyi tye me telo dano, in inongo yo me cito ka konyo dano. Ci atye ki gen ni i yung cabit aryo kit akol owaco ni, wan weng wabi o i apar kunu. So en bitelo wiwa, wabicito i apar, i wa i punu dyang ka ma dano tye iye weng, wa o waloko ki dano wek gijing cwiny dano. Me agikkine, apwoyo Benson tutwal. Benson openyo lapeny ma pire tek. ni gitye neno mony ma gitye ka deploying gin. Ada i cawa li eni en ma RDC ma amuro gi lawor gi time ni gitye ka wot kwede ni mony eni gitye wot gitye dong ka winye ki balalo ma ka ka gu oo gangi gunongo ni in pud pe igoyo cel giwaco ni wil cel oyot oyot go cel oko mi ka kar ryemo balalo gitye winye ki balalo oweko naka nen ma watye ka timo operation ma mekwa wan oromo dong ato i wang yo inge wan wacako oko nino tum lawor Naka neni, naka neni waketo roadblock i yo ka moni pien giwacowa ni joni tye ka wilo waya. So wacito waketo roadblock i wang yo, wa wa intercepting, wamako, wamako jo ma wilo waya ni o. Wapenjo gi tye tero waya ni kwene, owaco gitye terone i yo kidi. En nyang kole ma owilo waya ni, owaco ni omera, tim bwolo bwolo li eni, waya ni eni kwanyu odwok ka ma aa ki iye. Cik pe yewu me wilo, me, me, me cako goyo cel i ngom pa dano. President tye ka golo order ni wun ma cel pe i ngom ni oao. So by now omyero wabed pe i gang wa i Amuru. Ci lok mukene madwong wan wabitito. Dong ma.